13 aja udah serem, apalagi depannya kosong. Kagak ada orang. Elah, serem bener kayaknya. Aduh. Jamblang, jalan ah. Cok. Sebenarnya kamar 013 itu ada isinya apa enggak sih? Kagak ada, Pok. Kosong. Ini ada yang mau ngisi, tapi mbaknya kagak mau. Emang ada apaan sih, Pok? Tadi ada yang telepon ke dapur minta makan. Ya udah, gua anterin ke atas. Gua ketok-ketok. Sama aku, memangnya aku bawa-bawa colokan. Gua dari tadi udah nyari-nyari ke laci, ke lemari, nggak ada colokannya. Nih gua mau ngecas nih. Ya kamu nyari di laci, di lemari yang nggak ada. Cari itu di tembok-tembok. Ya udah tolong cariin deh. Ayo. Ayo. Oh, di sini ada nih. Permisi. Nih ada colokannya nih. Colokannya? Aduh. Ntar dulu, pas belum? Ini udah. Mau kamar yang menghadap ke utara atau yang ke selatan, Mbak? Kalau yang ke utara, pemandangannya apa, Mbak? Pohon asem. Kalau yang ke selatan? Pohon asem juga. Oh, sama aja. Oh, beda, Mbak. Kalau yang di utara, pohon asemnya menghadap ke jendela kamar. Kalau yang selatan? Jendela kamarnya yang menghadap ke pohon asem. Itu sih sama aja, Mbak. Beda, Mbak. Mbak ini udah pernah ngeliat pohon asem belum sih? Kok dikasih tahu nggak ngerti-ngerti dari tadi? Itu yang susah mikirnya. Loh, dari tadi tak jelasin kok nggak ngerti kok. Nuk, ada apaan sih? Kok pada berantem begini sih? Ini loh, Cok, mbaknya belum pernah ngeliat pohon asem. Tapi sok tahu. Enak aja, di rumah saya semua pohon ada, Mbak. Tapi kok nggak bisa bedain pohon asem yang utara sama yang selatan? Nah, maaf ya, Mbak. Mbak kalau mau nginep di sini kagak boleh bawa pohon asem. Pohon asem itu taruhnya di luar, kagak boleh masuk ke dalam, ye. Aduh, saya nggak bawa pohon asem. Cok, geledah. Siapa tahu umpetin di tasnya. Maaf ya, Mbak ya. Untuk membuktikan Mbak kagak bawa pohon asem, biar saya geledah. Angkat tangannya. Au. Bener-bener pohon asem, Nuk. Halo, permisi. Restorasi nih. Halo. Aduh, jangan-jangan melbok. Halo. Ngapain di situ? Ini Pak De, nganterin makanan buat tamu. Pok, kamar itu udah lama kosong. Hah? Udah lama nggak ditempati, tahu? Pak De ini gimana sih? Masa iya kosong? Pak De, tadi itu ada yang telepon ke dapur, minta dikirimin makanan. Ya ini, di kamar 013. Romle, kamar itu udah lama kosong. Jangan ngaco ya kamu. Ah, kosong gimana sih? Halo, permisi. Apa benar kamar ini kosong? Kalau benar, jawab dong. Romle, dicek dulu. Di catatan di dapur itu dicek dulu. Bener kamar 013 atau bukan yang pesen itu? Oh, gitu ya Pak De. Iya deh, kalau gitu saya cek dulu. Nih, jagain nih Pak De nih. Jangan sampai hilang makanannya. Berabe ntar. Loh, Aduh, emangnya aku ini penjaga nasi? Suruh jaga makanan kayak gitu itu. Ah, masa bodoh. Aduh, di mana lagi ya colokan? Orang nyari colokan, malah nasi. Kasih siapa ini? Oh, jangan-jangan orangnya udah check out, nggak keburu makan. Pokoknya saya nggak mau kamar 013. Mbak Dela, kamar 013 itu masih kamar di losmen ini kok, bukan di losmen lain. Saya tahu, Mbak, tapi saya nggak mau kamar yang angkanya 13. Karena angka 13 itu angka sial. Dan biasanya kamar itu pasti serem banget. Tapi kan ini depannya ada kosongnya, Mbak. Jadi 013, bukan cuma 13 aja. Tuh, tetep aja Mbak serem. Tapi bener juga, Nuk. 013. 13 aja udah serem, apalagi depannya kosong. Kagak ada orang. Elah, serem bener kayaknya. Aduh. Jamblang, jalan. Cok. Sebenarnya kamar 013 itu ada isinya apa enggak sih? Kagak ada, Pok. Kosong. Ini ada yang mau ngisi, tapi mbaknya kagak mau. Emang ada apaan sih, Pok? Tadi ada yang telepon ke dapur minta makan. Ya udah gua anterin ke atas. Gua ketok-ketok pintunya kagak ada yang bukain. Kata Pak Des kosong kamarnya. Tuh kan, pokoknya saya nggak mau kamar 013, Mbak. Cariin yang lain. Emang serem tuh kamar. Saya aja kalau lewat depan kamarnya nih ya, sampai merinding. Karena lihat sesuatu ya, Mas. Ada tokek di pojokan. Kepret nih. Nuk, gua pinjem kunci dong kamar 013. Penasaran gue, ada apa sih tuh kamar kosong? Nih, Pok, hati-hati ya. Iya. Waduh. Nuk, gue pinjem kunci kamar 013, bukan 310. Coba saya lihat, Pak. Tuh. Condro. Lihatnya empok kebalik begini nih. Nih, tuh. Tawa lagi. Duduk bawa remote. Kagak lupa ayam dibalik. Noh, si Minuk yang lemot. Ngasih kunci pakai kebalik. Waduh, kalau gua makan di sini terus bisa bahaya kalau ketahuan sama orang lain. Apalagi ketahuan sama si Sembeb, bisa ngadu makannya Mami. Harus umpetin. Umpetin mana ya? Penasaran gue, apa bener-bener kosong nih kamar? Tapi kalau kosong, kenapa kagak dibubarin nih kamar ya? Aduh, apa bener kosong ya? Begitu gue buka, isinya jin. Pade Jarwo! Pade! Aduh, Pade Jarwo kemana sih? Pade! Aduh! Bang, lihat Pade Jarwo kagak, Bang? Ya, elah lu, Bang. Bang, waduh berhenti dulu, ngapain Bang berhenti? Ya, elah lu lihat muka gua bengong apa ini? Ya Allah, berhenti dulu. Lihat Pade Jarwo kagak, Bang? Lu kemana sih ini Pade Jarwo ya? Pade Jarwo! Bang, lu ngeliat apa, Bang? Pade! Oh, bagaimana sih? Main baik. Bang, lihat apa, Bang? Bang! Oh, nyanyi. Sini. Oh, iya Pak De. Mur, Iya. tadi Kanjeng Mami nelpon. Iya. Katanya fotonya Hana sama Tio yang ada di kamarnya, Iya. suruh mindah ke ruang kerjanya, ya. Oh, gimana cara ngambilnya Pak De? Ya ampun. Ya pakai tangan, masa pakai kaki? Oh, maksud saya tuh ndak bawa kunci kamarnya Kanjeng Mami. Alah, alah. Kuncinya nggak usah dibawa, Iya. fotonya aja yang dibawa. Oh, maksud saya ndak gitu Pak De, maksudnya gini. Gini. Umpama misalnya ini adalah pintu kamar Kanjeng Mami. Malah ngajarin terus. Iya. Lah, terus fotonya ada di mana? Di dalam. Nah, gimana cara masuk ke dalam coba? Pintunya kan dikunci. Alah, orang tinggal buka pintunya. Buka, seret. Oh. Dorong, masuk, beleng. Loh, oh, beres toh? Oh, tapi kan pintunya ini dikunci, Pak De. Kuncinya ndak ada.